Эфирге сахасыра информационный бери күнүскү тахарыта үтө күнүнөн бу часка. Тыстырын сайынларыга сахасыра 6 миллион сомго байдак өйө бүлү тутууга. Амма нахилегер уу сүйрөр ханабаларын кахаллар туурахындар оңролду. Арас көтөрү сүйрөрү ийтери жогуз зоопаркала каңала сулууну ылгар Уваровскайдарга устар бөлөк кылдыктады. Республикага 200 сүрбеттен такса бахар умулдардылар. Билинги тургунан авиалы сахраны хетти хүскеринге парашютист десантнига станциялар бахарны дара 710 гектарга таянумайар 10 бахары саба тутууга үлөдилер. Кинилер би хенкеринге тарахтары бульдозеры онна атын техниканы тухналлар. Вот турар сидергер 10тан такса көтөрө алып үлөдилер. Ол хигер ми агыс ымтыв бир бүртөлөттөрү тухналлар. Элбек кехиттен турар казда белек Усмайыл Угар вот укаптатыга көмөлөр. Сегодня планируется работа зондировщика Ан-26 «Циклон» ФБУ авиалесоохрана и Як-42 «Росгидромета». Примерно в час дня данные зондировщики отправляются в Усть-Майский район для искусственного вызывания осадков при наличии ресурсной облачности. Также спланирована работа воздушных судов МЧС России Б-200. Также планируется работать в Усть-Майском районе при ослабевании задымленности и по метеоусловия. Республикага пит балагынын билигиндерде кабитехик суукегер 205 нагыз кихи коронавирус тата. Этинтен 205 кихи жукускайга гарида. Улустары лакамене ханласка 6, мирнеге ханласка 5, өссө сүрбек келуска 1-ден 4-ке жери түбелте билегенде. Тысырын сайынарыга сахасыра 6 миллион сомго байдак өйө бүлү тутууга. Бу тухунан жахалы дойду премьер-министр Михаил Мишустин тахарды. Барта 6 регионга муңутан 367 миллионтен такса үбүтүр ыктыра. Сахасырын теңе туханына Хөйбөй Карачаева Черкесская Республика, Псковская, Ростовская, Рязанская, Самарская областары ыктыра. Бу региондорго тыа кайсыбытыгар сыгындак эби хүрбө бырыйгы олокко келерери бланылар. Республикага от кампания тасалганнар Нюрбага былырыңы жылга колоотокко от үйүнүтө кухагана суук. Күн бүгүн улуу сүрдүнөн 17 тыгынча 600 газ эрок суулан 14 аңар тыгынча тонна от муньюлубут. Бысылагы булантан 400 бырыгын толбут. Марка өрүсүң үргүн электерге корулага онна маалыка түбетигер онна нөөсөтүлдүбүт кодухаларда аксирдерге от үйүнүтө былырыңы таагар үчүгэй. Нюрба курачагар сүйлөгө жикимдеге Нюрбачаңга онна октябрьскен электке аһаңга үстөгүл эл Ben otunüte komdok. Onun Irak, Irak bastırgar oturga 14 mobilne brigade terilen ülelisilcer. Kolar bilirin oryodundan kuran bulan oput ünüte melktağıtı. Bayıldı epit, erde epit ne hedektar ber bile otunüte kuhana hu. Onun ki mantan bir yeme kaldan turan bir daha nöte bilanı doğru kunduk ülelisilcer. Amma nehelegeri u süyrer xanabaların qahalları turahınların orullar. Kekkes ıllarga saaskı xalan uuta etinne uhun ardaqtar kenne, u oluq siyasire elbeyan oluq toqtor sılayı ügüsereyi kürsüller. Manıqa oluq toq jahalta nehelek ulusalarıttan, alastarıttan uunu bıraqtarar terahini ıtar. Bu sayın neliger sirger bar ör sılaq uunu xanaba qahan ıtarga sette turahını tuttardılar. 1 milyon toğun ağız tığınca sumalağı uleni Nikolay Alekseyev sılayacılağ brigade sürünnede. Manna köylüler bağlarıta oluq u arda huuta igin barta manna mustan sıt sımar bolan eridaq payata onna bullagana sürbe üs lotogu tuhanda bud jlizi betonu lotoktoru urtalatı bud sette periход oğulunna onna 300 metre tanşaya qahalınna onu tahanan bulata me unu kütte her il hemi tahtuqa eti alas tölbe oluq tahtar eridinler aydı buldur tuhara olunna me jlizi betonu kanavan oğulduqtaq Вот у нас эти хотуна магазин Васильева улусага тох эме железобетонный ханавалар оңголдук тактыр переходтор оңголдук тактыр. Угамсы Галаевит улустар оголора Орленок лагырдан сынынан келилер. Сочиттан икки рейсинен сүрбе бие соого дойдутугар көтөн келле. Кинелери себен күл ортос кулатын учуталлары арылан сырытылар. Оголор бир сименени толору ол бетер сүрбе бир конук устата муарага дуухуя сынынанылар. Кинелер сайыны тухалаакты кентирехинейдиге тардыбыттен санааларын үлестелдер.
Менге хаңаласулуугар аллара бизде караман брызгалафатнан транспорт техникумугар профориентация перезагрузка ден ан бастыкытын уху келеңге регионнагы үрэхтэхин форума ытылынна. Форумга саха сирин педагогическая общественнага арас улустартан талыллан барта агуын кихекытынна. Үш күн устата кытачыларга нан визионерской лекциялары арас хабаннах мастер-класстары тренинлери тәрдилер. Манна Башкортостан республикатыттан, Хабаровской крайтан, Бурятияттан бирсе бителлер ылжытарлар. Форумы республика тәгі Урутан үйретеркен тәрен ұтта. Мегеттен оғыны иде талытығар қасамет сылдар тұхары бәбіт системалақ өлі бітін үнілен келді біт. Оларын бүгінгі ұлария тұрар аңдайдуға егеға саңа иделер өз күллер, онна саңа ердебілілер тұралылар. Онын бұ сан қайдақ оғы идені талықтаға иден бұ иденін талығы үлетті профориентационны үлі қынлық қайысқанан, онна қынлық методтарынан барықтаға иден ұрыты, онлық сыллақ сұрықтаға бұ форум ұтылы тұрар. Чырапчылу хүнердінен бұйылы сколаға үс аңар тұхынчаттан тақсы, ұхыянарға тұхынчағы сүйіс оға сылжыға. Этінтен үсіс ағы хүніс оға скола барогын аң басықытын атылыға. Улуыска түрден төт өрәқтірілдеті, сүрбе бес оскола 16 хүян етеніне үсәбей өрәқтәйін кене саңа өрәқ жылын көрсеға. Тәрілтелер төхі білемін әқтірін аналқы мұхияны әлектері кәрес ұлжан бір беркелдер, отын саңа тұтылу бұт қаяқсы торты осколата саңа өрәқ жылғар аңын тәлетчар еға. Бүгінгі күнге бары тәрілтелер бір беркені астылар. Үкі өрәқ бұт тәрілтеті тәрілтетігер үрімен үлелері баралылар. Ол құдық чакыр орты осколатығар, онына оға спортивінай школатығар. Тұғы қайыстыватын бір келімлік сайыналар федеральный программа чәрчетінен Афанасий Петрович Илларионов атынан қайынсыт отлос қолаты бұйылғы өрәқ жылығар тұтылған үліға кейдеға. Еті программа еңінен бұйыл мұндағайы тоғын местілік қолаты әмейі тұтылтын сағылаты. Жүкізкайға Комсомольскай болуысыққа үгес бұхытынан ұскола бағар өлелер. Тәрәхінгі сүйістер дөнтен тақса тәрелтті ұрбайнет өрек табарына тұйға тағарды. Манна сколаға кетелер таңағы сабы, малы салы толыра тұлығы қосеп. Етіне серге кәлбіт жоңы кәнсер, ойню, арас акция ұтылдар. Ол егер оғыны сколаға тәрей ағымал акцияға күтті қосеп. Манна кербіт көмі әлбі қоғылағы жекергеттерге барыға. Оны серге уға барбыт жаңылуғын өрінәтшілерге әмейі тұспа көмені құмайылыр. Үгес бұхытынан үліға социальный көмескелген министерства ұсылыспалары онна үтіу бачымы өйір тәрілтелер ғурбаниеттар өрін әтшілері сколаға тәрен ұтарға көмілі үлілер. Бүгін акция етінен бір бастықынан түр тоғылық Новиковтарға сұрыттылар, ұлақан жек әргенінтен бір кыстыра маңнайғы класқа барыға, екке орты сүйі қатағыстылар. Кенелер өрек тәбірінен бәләқылан өрілері өксәті. Маннық республикатағы үтіу акция балағын ұйғардері болар. Оғылырым пака қарашыстар, пака ашты. Бен теперь қалашқым барыр. Оғылар бір чугас болары, онына жөліға кеттім. Онына тұқсақ бен. Бұ жені бейі 2 дня назад сняли только. Да ету әзіржінскі олар бұд. Только на чомны бай тұқпайды еті олейін манды көшті, тұт сүйтілі еден. Конечно, на автобусе ездім. Мен ғанавыр үші еді ғаны бін. Помощь какая-то, поддержка. Если у кого-то доброе сердце, он может помочь кому-то. Почему нельзя Дехмару? Если у меня была бы возможность, я бы тоже помогла. Бүгін аңдай дүгай төрі толықтоқ нұруаттар күндері білетінер. Бірағынни қолбағықтақ нациялар тәрілтелерін генералный ассамблеетінан 1994 сылақ қолықтымыда. Бүгінгі күнгі төрі толықтоқ нұруаттар ақсанлара 370 миллион кейі қатыңнығыр. Кенелер тоғуғындай дүга тарғанан олырылыр. Россияға төрі толықтоқ нұруаққа келсер 4-дөн чамық бар. Кенелер Россия отуттан тақса субъегар олырылыр. Уанча раз курусса, оны тәне күз қаз, фазан, индюк, павлин, өссе қаза, баран. Қаңала сұлуғыны ылыра Уваровскайдыр көтір кінаттағы, сүйірер атақтағы иден жоғы зарпар қырлақтыр. Оны сайын үтетігер рақтан чугастан жон кәлен көрін дұхуер. Немігі зарпар қатын тұхынан келер сүжетка көрен. Күз қаз мәтірген қағырған Алексеевтер атақтырғыр елістіметтір әріп, көтірдір бұғатын құттанматтар атыңыраваттыр. Келеп тауыр қойын қапғынан еллер. Жекузге елі нөмігіге Уваровскайдар зоопаркаларғыр күрей бей сыңнена сылжалар. Күстіргір сандарыға көрдірін жей өрі болбуд.
Alış şey diye hayatı daha veren köten kelbi bütün dırıt kendisi metevit. Veren köten gelene ve bir haska ve atı üstü üstü büyüt. Videoyu bir anda hıllı büyüt. Ondan da atın da anlayı mahtabı, doğutabı, anladık kalerlerini. Ondan hıcır bu hafta hildi kalerlerini yapıttı. Helbevinin kuru yapıttı. Oğuru John Serge Kerahtsir Joguza parkların Uvarovskaydır sayılıktırgı teriyen kıstırın adınan U İrişi gen atabıttır. Jachakçı kus, kas, kıl, süel doyduta ebit. Beldeyder körükten kere uğun kuturukların suburudan pavlinler kız oğlu kıntalcıya kamallar. Deladanı kahaytlara duhavıdın sürekpiten sılanitarı itebit dektere duha. Pavlinleri bılırın sasıl bıppıt. İkken arhas tahtarı. Korattan bıppıt ol horu ko hıhtaq dönür ol atlan bar bıttır. Ontuklar büt bilirin ta razı hımıtta bıttır. İnkubasyalan sun tuq pavlin olurun in atladı büt bilin nutta ne metladım. Hımıttır ne metegi ıda büt zakahın. Körürge ulaqan nurata ta hoq. Glavnaya otun manlık iyidir herin kıstatır herin keyin hoğuz bulunnadı. Kuturgu böyle uhum bollaca ergi yeri geriyeni doğun egini. Pavlinler tahanan kus kas egelgete bu kısılcır fazanlar indüktör dodolcu yıllar. Uyancı ras kursa bar, barı tüyleri önlere arastan kilbeyen tuz tuzpa burudalahtır. Bu kurca avaytken burudalar bu hıddalar. Bu bir avay kursalar. Buronza burudalar. Nümügü kallara kötör kınattağı bu yüztaspıttırı ırattı. Sınıttırı Orlovskaytın ülehen ağaltıran inkubatorga battatan elbeteller. Zaparkı oluq doktoru hop kurduk uyalahtır. Onu Akulginalağ Aleksandr Beylere oğurbuttır. Xata sosialine söbülünginden küme balatça ebiske bulbut. Bu ne haşeydi olan bak şu Kölge köngül ustan metirgir kustarı John Tağ Talbıt Adır. Meni zapatın oranlar John Bövete hayın kadın, oğulurgu başın daha şüydüm bu. Hayın demek kadar cıbıtım, senler bin altta bıtım. Bu kölge hatiyodan. Uvaraskaydır telgehlerigar össö bujuruybüt tüyleğe baranları iteller. Ol bıhıgar timir kletkaga sıtı mostağ kazalar oyuk kalahallar. Kötör süyrer egelgetin tutan nömügü saydamıyla tulalır egeni kığılı sülü, xarıstır, karanır sananı tarqatallar. Bies oğunu atahtırgar turuaran, altta siyen oğulanın, oğru atağın aras körüngün ünleren üle ühügar sılcallar. Tüyesirgar üle jarık suaq debekke tuhalağı oğuran tarqatan ütüye qolabır bolallar. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Немигу, Чекускай. Кырсе қадере.